uang, gadget, bahkan kenikmatan dunia ini bisa menjadi tuan dalam kehidupan kita. Itu artinya bahwa menjadi tuan itu dalam kehidupan kita, kita hormat kepadanya, kita memberikan waktu kepadanya, kita memberikan pikiran, kita memberikan banyak hal dan perhatian kepada siapa yang kita pertuan atau kita anggap berpengaruh dan menguasai hidup kita, sehingga kita akan menjadikan dia sebagai satu prioritas dalam kehidupan kita. Dan apa yang menjadi tuan dalam hidup kita, maka dialah yang akan menyita hati pikiran kita dan yang menjadi perhatian utama dalam hidup kita.